Lisaks Google Adsile võid kasutada ka sellist vahendit nagu Uber Suggest. See on Neil Patelli poolt loodud tasuta vahend, mille abil saad uurida, kuidas erinevad märksõnad Googlis esinevad. Olen siia sisestanud sõna SEO Services. Keel on English ja riik on United States. Selle kohta ta näitab mulle siis graafikuid. Eelmise aasta mais on olnud 12 000 otsingut ja praegu on meil 10 000 otsingut liigaudu. Kõik need andmed, mis siin näha on, tulevad Google Adsist. Eks siis siin ei ole midagi uut, samad andmed sa saad Google Adsist kätte. Siin on veel selline number nagu paid difficulty. Paid difficulty on samuti number, mis tuleb otse Google Adsist. Kui sa võtad Google Adsi keyword toolis tabeli, siis sa saad selle sama numbri. Nüüd on nad siia leidnud sellise numbri, mis on SEO difficulty. Nüüd selle SEO difficulty puhul nad ju annavad mingi numbri, pluss siis ka low, medium või high. Kui me seda numbrit vaatame, siis sõna SEO services on kindlasti ekstreemselt konkurentsitihe sõna. Ja see, et nad pakuvad selle konkurentsiks medium, siis see natuke tekitab kahtlust antud vahendi selle numbri väärtuses. Ja muud numbrid tulevad otse Google Adsist. Ma näitan seda vahendit ka sellepärast. Siit tulevad välja sellised näitajad nagu, mida sa võiksid veel kasutada. Kui me vaatame praegu nüüd seda tabelit, mille nimi on Keyword Ideas, siis me näeme siin, et minu sõna on siin 9900, kliki hind on $25 ja paid difficulty on 63, see search difficulty või SEO raskus on nagu 40 või 39, siin on veel väiksemaid numbreid. SEO services New York. No jah, kui me New Yorkis ei ole, siis meil pole selle sõnaga midagi peale hakata. Samas SEO services WordPress otsitakse 320 korda kuus. Raskuseks öeldakse olevat 23. Kui ma neid numbreid vaatan, siis nad tunduvad küllaltki umbluu. Aga tööriistana, mis sõnad ja millised teemad omavahel seotud on, on see täitsa mõistlik kasutada. Ja lisaks me näeme siin paremal pool tabelis ka seda, milline on antud juhul see otsingu tulemus. Ehk siis kui meil on hetkel SEO services, siis SEO services Google tulemused näevad välja sellised. Kui me vaatame siin seda numbrit estimated visits, siis sellega on jälle kehvasti sama hästi nagu selle search difficultyga. Siin on mingi number, aga selle numbri reaalsusega seos ei ole just kuigi tugev. Sa võid võtta mõne oma sõna, mille kohta sa tead, kui palju selle sõnaga sul inimesi lehele jõuab, ja vaadata Google Analyticsis, mis su tegelikult kuu numbrid on, ja siis võrrelda neid selle tööriista numbritega. Aga käepärasuse mõttes on see siiski mugav vahend, et kui ma näiteks tahan teada, kuidas internetiturundusotsing näeb välja, sisestan sõna internetiturundus ja valin riigiks Estonia. Nõnda. Ja siis klikin otsi. Nüüd ma sain kätte sellised sõnad nagu internetiturundus, internetiturunduse koolitus, internetiturunduse koolituseed ja siis veel internetiturundus OÜ. Näib, et internetiturundussõna hinnatakse siin raskeks. Tulemused ise näevad välja sellised, et esimene on meil kodulehe koolitused, siis on tasuta turundus ja internetiturundus, siis on internetiturundus.ee, veebidoktor, Dreamgrow, Loovi Eesti ja nii edasi. See on mugav vahend, millega aru saada, kuidas ja kellega sa konkureerid. Kui me võtame siit copy to clipboard, siis me saame otse need sõnad võtta oma mingisse tekstieditori või Exceli tabelisse ja seal nendega edasi tööd teha. Siin on siis näha, et ta võtab need soovitatud sõnad ja annab sulle lihtsalt kopina nad kätte. Samas kui sa kasutad Export to CSV, siis sa saad sellega kätte Exceli tabeli, milles need andmed juba on kõik sees. Nagu näha, see mingi väga inimsõbralikult esitatud andmete tulp ei ole, aga põhimõtteliselt on võimalik need komad siin tulpadeks tekitada. Data, text to columns, delimited ja meil on siin koma, next ja nii, ja nüüd on meil see tabel käes.
põhimõtteliselt siis täpselt samad andmed, mis Google Adsist, siin on lisaks siis see search difficulty. Samamoodi saad tabelisse lükata ka selle otsingu tulemuse, kui ma siia klikin, salvestan ja avan selle faili. Need read on natuke kahtlased. Teeme data, tekstu columns, ja meil delimited ja siis on ta meil komaga, finish, pum. Ja nüüd on meil see tabel olemas. Noh, selle rängi võib siit võibolla minema visata, delete. Ja no ilmselgelt ameeriklased ei saa meie täppitähtedega liiga hästi hakkama. Aga põhimõtteliselt on meil siin siis lehe otsingu tiitel. Siin on meil see aadress, mis välja tuleb. Ja siin on siis, mis see põhidomeen on. Lisaks siis siin kõrval jooksevad meil hinnanguline külastuste arv, sotsmeedia jagamised. Huvitaval kombel on siin internetiturundus.ee domain authority 19. Millest see tuleb? See tuleb sellest, et ma pole tegelenud linkide hankimisega. Ilmselt siin teised, kes on tahtnud SEO teemaga välja tulla, on näinud vaeva selleks, et linke saada. Siin on ka näha seda, et esimese saidi domain authority on 21, mis ei ole ka nüüd liiga palju, kui me vaatame, et järgmine on 31. Paneme selle tabeli jälle kinni. Vaatame, mida Ubersuggest meile veel annab. Ja siis on meil overview, mis on new. See on siis Dreamgrow.ee domeini overview, mis tähendab seda, et meil on otsingust jõudnud mingi ports inimesi, nagu näha, läheb kõvasti alla. Kas need numbrid nüüd jälle õiged on või ei ole, seda sa saad oma Google Analytics kontrollida. No, ma tean peast, et need ei ole õiged numbrid. Seetõttu ma väga nendele kaalu ei pane. Seda, millised sinu SEO numbrid ja Google'is tuleva liikluse numbrid praegu on, seda sa näed ise oma Google Analyticsis. Samas, kui sa vaatad nüüd konkurendi seda kõverat, siis ära arva, et see nüüd mingi reaalsus on, et see tõesti ei meenuta mingil määral seda, mis tegelikult on. Siis on meil top pages. Top pages on siis antud domeeni kõige kaalukamad lehed. Antud juhul on meil siin mingi artikkel tasuta piltidest ja videotest, ämmastaval kombel mingi artikkel sellest, mis on Pinterest. Need numbrid, mis on siin estimated traffic või estimated visits, et need ei ole siin kuidagi reaalsusega seotud. Et kui tegelikult Google Analyticsis numbrid vaadata, siis nad on hoopis teised. Tasuta vahend, millel on päris palju mugavusi küljes, eriti just need allalaadimisvõimalused ja failisalvestamisvõimalused kahes kohas. Kokkuvõtteks on siis tegemist küllaltki mugava vahendiga, mis aitab sul natuke paremini andmeid hallata, aga ta ei anna sul olulisel määral midagi juurde ja mitmes kohas on numbrid sedavõrd kahtlase väärtusega, et kui sa neid nagu tõsiselt võtad, siis sa võid hoopis nii-öelda natuke imelikus suunas liikuma hakata. Samas võimalused siit faile alla tõmmata, kopida ja tulemusi vaadata on küllaltki mugavad, nii et seda igapäevaselt võiks täitsa kasutada.